Bang Denny tiba-tiba dapat WhatsApp ada orang yang minjem duit 500 juta dan nggak akan pikir panjang buat pinjemin. Siapa orang? Yang ini pernah kejadian soalnya nih. Hah? Iya. Oh iya. Iya. Marcel Widianto. Ah itu, waktu itu dia pengen beli rumah. Oh iya. Pengen beli rumah, dia suka rumah, uangnya kurang 500 juta, ngomong sama gue langsung gue kasih. Karena gue ngerasain gue pengen punya rumah, nahan, taunya rumahnya kebeli orang sampai sekarang nyeselnya. Iya. Pak, aku ada rumah di Pondok Indah. Alah, rumah di Pondok Indah. Gak diterima sensus lo di sana. Diterima sensus. Orang Pondok Indah gak ada yang kayak lu. Mas bener tinggal di sini. Iya. Satpam kali masnya.